Partidu KHUNTO realiza serimónia konsolidasaun novo pose ba estrutura partidu iha Laclubar, munisípiu Manatuto. Domingu semana kotuk, Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan KHUNTO realiza serimónia konsolidasaun no fó pose ba estrutura Partidu KHUNTO hamutuk 578, husi postu administrativu neen no suku 31. Komisaun Estrutura Partidu KHUNTO postu Laclubar simu líder supremu no líder másimu estrutura husi nasionál no munisípiu, ho lia dadoli no tara tais nu'udar símbolu benvindu ho domin. Atividade refere hala'o iha kampu futeból Laclubar Vila, postu administrativu Laclubar, munisípiu Manatuto. Líder supremu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar, hato'o agradesimentu sólidu no hako'ak boot ba emposadu sira, no husu atu servisu maka'as hodi bele lori vitória ba Partidu KHUNTO iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Ita-nia líder sira, hanesan Fretilin, PLP, CNRT, PD, i partidu hotu-hotu. Tanba objetivu ida de'it hakarak povu ba moris di'ak. La'ós ida ne'ebé mak haketak, ne'e la'ós polítika. Polítika ne'e atu fó hanoin povu Timor-Leste, lori povu Timor-Leste hakat ba iha situasaun ida ne'ebé hakmatek, hodi prepara sira-nia futuru ida ne'ebé di'ak. Maun Xanana ida ne'ebé hanesan padroeiru ne'ebé mak Santo António nian. Mas hosi ha'u-nia laran ha'u-nia la'ós duni, mas hosi ida ne'ebé maka 75 to'o iha ukun-an ida ne'ebé to'o 2006 liubá. Tanba ne'e maun Xanana sai hanesan aman ida ba nasaun ida-ne'e, ba ema hotu-hotu iha nasaun ida-ne'e. Mas kuandu maun Xanana hamriik iha CNRT, deskulpa, ne'e partidu. La hanesan, ita hotu-hotu hanesan. Tanba ne'e partidu. Maun Xanana ne'e buat lulik ida, mas hamriik iha CNRT ne'e prezidente, ida-ne'e mós KHUNTO. Ne'ebé ita rona malu no respeita malu. Ha'u hakarak hakru'uk ba sé de'it. Ha'u imi-nia oan, ha'u prontu. Mas ha'u hakarak liafuan ida de'it, tenke rona ami minutu ida mós. Respeita mós ami tanba ami mós jerasaun foun. Ida-ne'e de'it ha'u-nia polítika iha rai ida-ne'e. Naimori Bucar mós husu ba polítiku na'in sira iha rai ne'e atu eduka povu ho loloos tuir ukun-fuan domin, no nia hakru'uk ba líder nasionál sira hanesan aman, maun boot no fundadór nasaun. Reprezentante Partidu KHUNTO husi nasionál, António Guterres, husu ba kalibur intelektuais sira hotu husi Partidu KHUNTO iha Manatuto tenke servisu maka'as hodi alkansa objetivu partidu nian manán iha eleisaun parlamentár fulan Maiu mai. Atu dehan de'it katak tempu ona atu ita prepara ita-nia an didi'ak. Liuliu iha fulan hirak liu mai, ita hotu sei servisu hodi haforsa liután ita-nia vizaun no ita-nia misaun Partidu KHUNTO ninian. No ita hein katak 23 vitória monu iha Partidu KHUNTO nia liman. Pascoal Sarmento hanesan emposadu postu Laclubar hatete, hili Partidu KHUNTO tanba haree ba ideolojia partidu nian atu serví povu. Hanesan jerasaun foun ida hakarak envolve iha partidu polítika ne'ebé eziste barak iha Timor-Leste, maibé nu'udar jerasaun foun ida, ami hakarak inklina an ka atu envolve iha partidu polítika, liuliu iha Partidu KHUNTO, tanba Partidu KHUNTO hanesan partidu ida be foun, partidu ida be jerasaun foun ne'ebé ami hakarak envolve iha ne'ebá tanba partidu ida mai ho nia ideolojia katak atu serví ba komunidade, liuliu atu servisu hamutuk atu hadi'a povu sira-nia moris. Partisipa iha serimónia ne'e mai husi líder supremu Partidu KHUNTO ho estrutura, reprezentante líderes husi Partidu PLP no Fretilin, administradór postu administrativu Laclubar, autoridade lokál no komunidade sira. Moisés Almeida, Justino Mandala, GMN.